Ииашоуп амчыбжь, ус анакәха, аспорт жәабжьқәа шәырдырра ираамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи», астудиаҿы Асида Сагариаԥҳа. Уажәы иааркьаҿны ҳапрограмма злашьақәгылоу. Аҟәатәи Нарҭ ашьаԥылампыл азы Аԥсны ахратә ахада иаԥсахеит. Зхы иақәиҭу ақәԥара азыҟаҵаҩцәа аҿар рааӡара ҭакԥхықәрас ирыду. Аԥсны акаратэ Шотокан афедерациа аихьӡарақәа уҳәа егьырҭ атемақәагьы ишәаҩшәмыжьын. Ҳазҭоу амчыбжь азы иаартхеит ашьапылампылтә сезон ҿыц, уи ихацыркын Аԥсны ахраҿа хада агарала. Араҟагьы ахраҿа хада иаиааиуеит Аҟәатәи Нарҭ акоманда. Ашьапылампыл ҳтәылаҿы азҿлымҳара ду амоуп, убри азы уи азгәыбылыҩцәа асезон ҿыц еснагь гәахәарыла иазыԥшуп. Акомандақәа рыхәмарра иацклаԥшуаз ҳкорреспондент Адица Сагариаԥҳа ишәзеиҭалҳәоит аиԥылара шымҩаԥысыз. Аҟәатәи Нарҭ ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿа хада иаиааит ҵыԥх уи згаз Очамчыратәи Ерцахә аҵарханы. Ахәмаррақәа мҩаԥган Аҟәатәи ашьапылампылтә Динамо аҟны. Ахәмарра актәи аминуҭқәа инадыркны аинтерес ду рыҵан, изныкымкәа иаарԥшын ашәарҭара зцыз аҭагылазаашьақәа. Ашьапылампыл асыҩцәа ахраҿа хада агаразы рымчи рылшеи ирмеигӡеит, рҟазара зегьы аадырԥшит. Ахәмарыҩцәа зегьы дасу рпозициақәа рҟынтәи ркомандақәа ацхыраара ду арҭон. Адәахьы илеиуаз ақәабаа-сабаа дара рзы ԥынгыла амамызт. Убри аамҭазы астадион атрибунақәа рҟынтәи игоз ашьапылампыл абзиабаҩцәа рбыжьқәа ахәмарыҩцәа еиҳа алшара рнаҭон аиааира агаразы. Акомандақәа амаҵ азыруан хәҩык арбитрцәа, ахәмарра аамҭа хада хыркәшан еиҭахарала 0:0 ҳәа. Анаҩс аӡбаҩцәа акомандақәа ахәмарразы таим-цыԥхьаӡа 15 минуҭ рзацырҵеит ҩ-таимк рырхәмарразы. Иацҵаз аамҭа анырҵәара минуҭқәак шагыз, Нарҭ ахәмарҩы Алан Кәыҵниа ампыл амба ҭаиршәит. Ахәмарра анҵәамҭазы Ерцахә ахәмарҩы Нарҭаа рымба ампыл ҭаиршәит, убри алагьы аицлабра хыркәшахеит еиҭахарала 1:1 ҳәа. Ахраҿа хада аԥеиԥш ӡбан ахәмарра ашьҭахьтәи апенальтиқәа рыла. Нарҭ ахәмарҩцәа Ерцахә амба ԥшьымпылк ҭадыршәит, Ерцахә акоманда хымпылк. Он стартовал с матча Суперкубка, в котором принимали участие Ерцаху Очамчира, обладатель Кубка Абхазии 24-го года, и чемпионы Абхазии 24-го года Нарт Сухум. В матче за Суперкубок матч получился очень интересным, очень насыщенным. Сыграли 120 минут, не выявили победителей. После матчевой серии пенальти был определён победитель Нарт Сухум. Очень интересный матч. Я надеюсь, что и сезон будет таким же красивым, интересным и зрелищным. А вот лучшего игрока в сухумском Нарте объявили, и вот по каким критериям он стал лучшим игроком? Ну, в комиссию входили ребята судейского состава, мнение учитывалось обеих команд и руководство федерации в целом. И общим решением было принято, что в сегодняшнем матче он был больше всех, так скажем, положительных действий сделал. Был очень полезен для команды Нарт. А вот в чемпионате Абхазии сколько команд будет принимать участие и по времени сколько он будет длиться, и по каким этапам он будет разделён? 24 марта начнётся чемпионат Абхазии. В этом году восемь команд, как и обычно, участвуют в чемпионате Абхазии. Мы будем играть до ноября месяца. Я хотел поблагодарить прежде всего футболистов обеих команд за то, что они подарили нам такой красивый матч и достойную игру. Сегодняшняя игра поистине была достойна Суперкубка Абхазии. Спасибо команде Ерцаху и команде Нарт, и, конечно же, болельщикам обеих команд за сегодняшний вечер. Аиндаҭлара Суперкубаҿы, кубок аҿы иреиӷьу ахәмарҩ, иреиӷьу ахәмарҩыс далкаауп Адгәыр Кәарцхиа, Нарҭ Аҟәа. У нас тренировки были очень тяжёлые, двухразовые тренировки, тренировались более усердно, готовились к этому кубку. И вот то, что ожидали, того и добились. А в целом, вот как прошёл матч? Сколько Матч был очень тяжёлый, но мы к этому были готовы, из-за этого мы одержали победу. Наша команда полностью были уверены, что мы выиграем. Спасибо нашим соперникам и всего наилучшего, конечно. Команда сыграла хорошо, считаю. Ну, такая игра была сложная. До дополнительного времени даже дошло, до пенальти дошло, потом пришлось уже на нервах всё это было, происходило. Сами видели, это пенальти, как лотерея, можно сказать. Нам больше повезло, я считаю, и поэтому мы победили. Ну и считаю в том, что наша команда была намного, даже можно сказать, сильнее подготовлена, но в первом, вторых таймах не получилось забить. Как вы готовитесь к чемпионату? К чемпионату подготовились, мы уже прошли сборы, уже были двухразовые тренировки, у нас неделю ушла. Я считаю, что моя команда на данный момент почти уже на 90 готова процентов начинать чемпионат. У нас чемпионат через неделю, и уже чемпионат Абхазии, первый тур, едем в Гудауту играть. Считаю, что команда моя подготовлена хорошо. Амза 24 рзы ашьапылампыл азы ихацыркхо Аԥсны ачемпионат иазыхиоуп акомандақәа зегьы ҳәа азгәарҭеит азыҟаҵаҩцәа. Агәра ганы иҟоуп арҭ аицлабрақәа рыҟны аиааира шырго еиҳа ԥышәа змоу акоманда ахәмарыҩцәа. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, «Аспорт адунеи». Зхы иақәиҭу ақәԥара аспорт хкы иахьа Аԥсны аларҵәара бзиа змоу акы акәны иԥхьаӡоуп. Аспортсменцәа аҿар рацәа ргәацԥыҳәан иазнеиуеит ари ахкы. Иахьа Урыстәыла иреиҳау аренақәа рыҟны ҟазарала иқәгылоит. Иҟоуп ақәԥаҩцәа ҿар рацәа зҟазара иацызҵо, уи анаҩсгьы аспортсменцәа хәыҷқәа раӡара знапы алаку. Анаҩстәи ҳанҵамҭагьы урҭ ирзаҳкуеит. Баграт Ԥандариа испорттә мҩа ахыҵнахит Аҟәатәи ақәԥаратә зал ахыбраҟны. Аспортсмен фышықәса анихыҵуаз ари аспорт хкы дадиԥхьалеит Баграт иаб иашьа Ҭенгиз Ԥандариа. Араҟа иара азыҟаҵаҩыс диман Ҭемыр Џьапуа. В этом зале я с 6, получается, до 15 лет тренировался. И за это время тренировок здесь неоднократно выигрывал чемпионаты Абхазии, внутри страны, и за выездом мы выезжали много раз. Ҳтәыла аҩныҵа акыр шықәса инеиԥынкылан дызхысуаз иҽазыҟаҵарақәа рнаҩс аспортсмен дышьҭын Москватәи аспорттә клуб ЦСКА ашҟа. Уаҟа иара аҽазыҟаҵарақәа дырхысуан Ислам Калаев инапхгарала. Шықәсыбжак раԥхьа ақәԥаратә уарҳал аҟны Баграт иоуз ааха иахҟьаны кыр шықәса аџьабаа здибалоз иус аанижьыр акәхеит, аха аспортсмен гәыкала дыззыҟоу иус дацәхьаҵырц игәы иҭеимкит, иара иҽазикит аспортсменцәа қәыԥшцәа ари аспорт хкы рылааӡара. Аспортсмен иоуз ааха анихәышәтә ашьҭахь иара иҽазикит дызныз амҩа иациҵарц иреиҳау аҩаӡарақәа ргаразы. Убри инамаданы Баграт ааигәа Воронеж имҩаԥысыз аицлабрақәа дрылахәын. Залечив травму, чуть соскучился по ковру, начал тренироваться сам. Как раз у меня была вот межвузовская универсиада в городе Воронеже, выступил там, провёл четыре встречи, одержал первое место, так сказать, почувствовал вкус победы немного, и сейчас продолжаю заниматься и детей тренировать тоже. Уажәазы аспортсмен аус иуеит иԥсадгьылаҿ. Араҟа иара изызҳауа аспортсменцәа қәыԥшцәа ирылаиааӡоит зхы иақәиҭу ақәԥаразы аспорт хкы, идыррақәа рыцеиҩишоит иҩызцәа, иколлегацәа. Когда детишки приходят на вольную борьбу, да, самым главным приоритетом я считаю, что им нужно прививать дисциплину, трудолюбие. Уажәазы Баграт Ԥандариа игәҭакқәа ирыԥхьагылоуп аԥхынра Бразилиа имҩаԥысран иҟоу адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҽрылархәра. Уи азы иара иҽазыҟаҵаратә график инақәыршәаны, ишақәнаго ихы аус адиулоит Аԥсны ахьӡ адунеи иреиҳау аренақәа рҟны аӡыргаразы. Целенаправленно вообще у меня стоит подготовка к разным международным турнирам, и обещают, что будут игры БРИКС в этом году. Они будут проходить в Бразилии, да, но они остаются всё-таки под вопросом, да. Но надеюсь вообще попасть туда, то есть держу себя в форме и дальше буду продолжать тренироваться. Это могут быть выезды на сборы в Россию. Аиҩызареи аиашьареи рзы згәы аарту, ииашан ихәыцуа, аспорт згәы азыбылуа уаҩуп ҳәа изырҳәоит Баграт Ԥандариа иҩызцәа, краамҭа ари аспорт хкаҿы зышьҭа еицанызҵоз аспортсменцәа. Баграт абри аспортзал ахь абыржә ҳахьҽазааҳҵо данааз, са ибзианы исгәалашәоит, сара хәыҷык сеиҳабуп, иара данааз зынӡа дхәыҷын, убри аахижьҭеи абри азал аҟан ҳаицҽазааҳҵон, нас абри аҩыза амҩа ҳауит, Москва ҳцаратәы алшара зегьы анҳау, Москва ҳцеит, аспортклуб ЦСКА. Убра ҳҽазааҳҵон кыраамҭа, убрагьы ҳаизҳаит ушьҭа, нас иара ԥышәа бзиақәа ааирԥшуан, Москвагьы ибзианы ихы ааирԥшуан, атренер дигәаԥхон. Нас убри аҩыза хәыҷык аамҭа цәгьақәа ҟалеит, абрахь ҳхынҳәыр акәхеит, избанзар убра ҳзалома, анома, урысшәала иуҳәозар, перебазировались, и хәыҷык аамҭақәа анаҽаԥсах, усҟан ҳашҽазааҳҵоз уаҳа иалӡомызт аҽазааҵара, убри аҟынтә абрахь Аԥсныҟа ҳхынҳәит. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, ари азал ахь иныҟәо ахәыҷқәа зегь аҵәк еиԥш рхы аус адырулоит. Аслан Гәарамиа иазгәеиҭеит, иарбан усзаалак ауаҩы инапы зиркуа аҟны зегьы ишрыцку алеишәа, уи ада аус хәарҭара шалымҵуа. Арҭ аҟазшьа ҷыдарақәа рылааӡара ала ауп аспортсмен ирҿиаратә мҩа шаатуа ҳәа азгәарҭоит азыҟаҵаҩцәа. Уажәы Нхыҵ Кавказ ҳахәаԥшуазар, Дагестанума, Чечняума, Осетиоума, даараӡа иӷәӷәақәоу ашколақәа убарҭ роуп. Нас ҳара ҳхәыҷқәа џьара ианаҳго, дара рхәыҷқәеи анеиқәшәалак, ҳара ҳхәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит, ианыриааиуагьы ауп, ианаҵахо ауп, нас ари спортуп, аха ара аџьабаа аҭахуп хәыҷык, ахәыҷқәа, атренерцәа, нас агосударство антәи хәыҷык алшарақәагьы рыҭатәуп, ахәыҷқәа роума, атренерцәа роума, нас зегьы убри ианеиԥшлак, зегь рымчқәа рыла, Анцәа имчала ибзианы иҟалоит зегьы. Аспорт ԥсҭазаараҟны иреиҳау аихьӡарақәа ргаразы аџьабаа ду аҭахуп, аспортсменцәа атәыла аҩнуҵаҟа рықәгыларақәа рнаҩсгьы аҳәаанырцәтәи реихьӡарақәагьы рыхә ҳаракны изшьо аӡбаҩцәа иазгәарҭоит аҟыбаҩ ҷыда злоу аспортсмен лассы-лассы аизгарақәа рхыжьра шхымԥадатәиу. Убри инамаданы аҭыԥантәи азыҟаҵаҩцәеи аспортсменцәа рҭаацәеи ахәыҷқәа раԥхьаҟатәи рԥеиԥш аизырҳаразы аҭакԥхықәра ду рыдуп. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥснытәи амҵәышәмпылтә команда «Крылья Абхазии» ҳәа ахьӡ аҭаны ишьақәырӷәӷәан 2018 шықәса рзы, иахьатәи акоманда азыҟаҵаҩ хада Дмитри Чартиа ибзоурала. Раԥхьатәи ашьаҿақәа ртәы ҳҳәозар, ари акоманда аҟны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуаз хҩы-заҵәык ракәын. Анаҩс азыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа изцәырҵит агәҭакы, ари аспорт хкы иазҷыдоу аԥҟаррақәа инарықәыршәаны акоманда аиҿкаара, хара имгакәа иагьиқәҿиеит ари аус. Аамҭа кьаҿ иалагӡаны ари акоманда зҽадзыԥхьалаз аҿар рхыԥхьаӡара ирласны еизҳаит, иацҵан аҽазыҟаҵаратә процесс. Формировалась у нас команда недолго. Я первый раз сюда пришёл работать в 2017 году. Ну, мы как бы отчёт именно оттуда ведём, формирование команды. Но на самом деле она сформировалась ближе к 18-му году. В 18-м году у нас был первый выезд, и мы имеем такой маленький кубок. Там он не за победу, не за какие-то места было. У нас была первая команда, первый выезд в Лабинск, и нам дали за волю к победе. Ну, первая команда, первые игры. К 24-му году мы выставили первый раз на чемпионат Абхазии нашу команду. И мы заняли первое место. Было очень сложно, команды были достойные, но победил сильнейший. Дмитри Чартиа иажәақәа рыла, акоманда ахьӡ «Крылья Абхазии» ахатә ҭоурых хәыҷ амоуп, уи ахьӡ азҭаз азыҟаҵаҩ иԥшәмаԥҳәыс Нина Закариан лоуп. Мы выезжаем часто за пределы нашей страны. Ну и, соответственно, для того, чтобы поднимать имя нашей страны, мы решили именно название страны нашей сделать. И вот как-то вот именно такая идея была. Логотип команды создавался на самом деле очень легко, название, оно уже само за себя говорило. У нас есть ещё как бы свой талисман, это птица Феникс. Но мы его пока ещё не внедрили, сам логотип, потому что он пока на стадии разработки. Изначально у нас был разговор о том, что нужно дать какое-то название команде, потому что я всегда говорю, что очень важно дать название, это как корабль, как дашь название, так он и поплывёт. Но у меня не было ни малейшего, даже секунды не было сомнения того, что подумать, чтобы какая-то связь была. То есть такое ощущение, что это что-то свыше было. И вот прям в ту же секунду у меня появилась фраза вот в голове: «Крылья». Просто безоговорочно мы сразу дали это название. Дмитрий обсудил это с командой, все сразу же согласились. Здесь, мне кажется, оно само говорит за себя. Крылья — это как олицетворение силы, свободы, единства, возрождения, потому что действительно наша страна Абхазия, она пережила нелёгкие времена, да, тяжёлые времена. И вот наше поколение, она даёт такую возможность увидеть немножко будущее и дать возможность изменить нашу страну к лучшему. Поэтому сила в единстве, и дети — это наши крылья. И я думаю, что крылья, они сегодня показали, что действительно они умеют летать. Мы очень мало видим нашего папу дома, потому что он действительно, я бы сказала, что несёт большую миссию. Он действительно с огромной любовью относится к своей работе. И всё то, что он любит, любим мы. Мы его полностью поддерживаем. А в нашей семье у нас, допустим, дети — это в любом случае энергия очень сильная. Я была на его тренировках, я не могу там находиться, ну, не больше 30 минут, потому что это действительно очень энергозатратно. И я бы даже больше сказала, что он не растит спортсменов, он растит нацию. И я с уверенностью об этом говорю. Вот. Амҵәышәымпыл азы акоманда «Крылья Абхазии» шьақәырӷәӷәаны еиқәыршәоуижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡаны азыҟаҵаҩ инапы иҵыҵхьоу аспортсменцәа реихьӡарақәа удыргәырӷьоит. Аклуб анапхгара есыҽны аус рыдырулоит рспортсменцәа, ирыларааӡоит аҟазара ҳаракы. Уажәазы ари аклуб аҟны ихәмаруа акомандақәа 10 инареиҳаны ишьақәыргылоуп. Урҭ рнаҩсгьы иҟоуп аиҵбыратә гәыԥқәагьы. Дара лассы-лассы аҳәаанырцәтәи атурнирқәеи ачемпионатқәеи рыҟны аихьӡара дуқәа аадырԥшуеит. У нас есть дети от 17 лет и моложе. И максимально, там, самый малый возраст — это команда у нас из возрастной категории 12-13 лет. Ну, у нас собралось около 10 команд, а участников у нас около 220 уже. И, так скажем, маленький народ у нас в нашей команде, и мы как бы работаем с утра до вечера без выходных. Амҵәышәымпыл ахәмарра даара бзиа избоит. Исхыҵуан ашықәса ахәмарра саналага. Сара сеиԥш ахәмарра даара бзиа избоит ҩыџьа саҳәшьцәа. Сара сцеит амҵәышәымпыл, избанзар избеит сара сҩыза Ева гәыҭбыҳәарала дшазыҟалҵоз. Убри азы саргьы исҭахеит аспорт аҿы аҽаскра. Ҳара Урыстәылак атурнирқәа рахь ирлас-ирласны иҳааԥхьоит. Уаҟа ҳахьнеиуа аҭыԥ бзиақәа ианаҳкылоит. Ааи, даара исгәаԥхоит, сара амҵәышәымпыл салоуижьҭеи 5 шықәса ҵуеит. Ари аспорт ахь сааит сҩыза лыбзоурала, Адель Ҭванба. Аинтернет аҿы избеит амҵәышәымпыл дшасуаз, насгьы слазҵааит, саргьы уахь дцеит, уажәы лара Ростовтәи акомандаҿы дыхәмаруеит. Мы проводим четыре раза в неделю тренировки. Тренировки у нас проходят по 2 часа. На тренировках мы обычно начинаем с разминки, затем бросаем, играем. Постоянно у нас проходит, тренер нам постоянно даёт какие-то разные упражнения, и каждую тренировку мы делаем что-то новое. Изначально тренер нас предупреждает о турнирах, и мы за месяц, за два начинаем подготовку к этим турнирам, усиленные тренировки. Это мы можем начать бег на фуникулёр и также заниматься на стадионе. После этого, когда нам тренер сказал, что у нас, допустим, завтра поездка, мы начинаем собираться с девочками, и потом встречаемся в парке Курченко, и оттуда уже выезжаем на эмоциях, с музыкой. Мы готовы, ну, у нас такой боевой настрой. Во-первых, спорт — это, конечно же, здоровый образ жизни. Я не сижу на месте, мы часто выезжаем за границу, на турниры. У нас с тренером очень тёплые отношения. Конечно, он иногда может быть строгим, но без этого никуда. В любом виде спорта должна быть строгость. Сара сазыҟаҵаҩ Дмитри Чартиа Вахтанг-иԥа гәыбылра сзикит абри аспорт азыҳәан. Иҭабуп иасҳәоит Чартиа Дмитри Вахтангович, зегьы иҟаиҵо ҳазыҳәан, ҳара ҳкоманда азыҳәан. Дмитри Чартиа иааӡамҭацәа рыбжьара иҟоуп Урыстәылатәи амҵәышәымпылтә клубқәа рзы ихәмаруагьы. Урҭ дреиуоуп Адель Тәанԥҳа. Есть девочка у нас единственная, которая, ну, из нашей команды, со всей Абхазии. Даже мужчин у нас нету, которые в клубах играют, ни мужчин, ни мальчиков и так далее, которая играет в России, в ростовском клубе Ростов ЮФУ. Это Адель Тванба. Она моя воспитанница, я её взял, по-моему, с 7 лет, по-моему, или с 8. Вот как-то шло, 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 и вот она уже в России играет. Она вот тоже недавно получила кандидата мастера спорта и первый взрослый разряд в России. Я бывшая воспитанница команды «Крылья Абхазии». На данный момент я играю в российском клубе «Ростов ЮФУ». Здесь я благодаря своему тренеру Чарте Дмитрию Вахтанговичу. Мы с ним вместе ездили сюда на просмотр, как раз здесь формировалась команда по 2010 году. Сюда приезжало очень много девочек с разных областей, но тренер оставил только 12 человек, и в их числе оказалась и я. Если бы не мой первоначальный тренер, кто вложил в меня всю свою душу, весь свой труд, занимался со мной индивидуально, я бы не добилась того, чего имею сейчас. За это я ему очень сильно благодарна. А на данный момент наша команда играет на первенстве России и занимает на каждом этапе призовые места. В будущем я также хочу связать свою жизнь с баскетболом и заниматься на профессиональном уровне. Я надеюсь, что в Абхазии уровень баскетбола возрастёт так же, как и в России, и выйдет на хороший уровень. Ҳтәылаҟны амҵәышәымпыл аизҳаразы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, иҟоуп имаҷымкәа уи иаԥынгылоугьы. Азыҟаҵаҩцәа ражәақәа рыла, аҽазыҟаҵарақәа рзы аспорткомплексқәа рзымхара азҵаара аӡбара хымԥадатәиуп. Иара убасгьы ихымԥадатәиуп аӡбаратә коллегиа аԥышәа аизырҳаразы ҳтәылаҿы уи иашьашәало ашколқәа раартра. Адица Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, Кәасҭа Ԥарлиа, «Аспорт адунеи». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы астудиаҿы исасцәаны иаҳҭоу шәсырдыруеит. Уи Аԥсны акарате Шотокан КЗХ афедерациа хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, абыжьбатәи адан амаҟа еиқәаҵәа змоу Шеихан Ахра Абыхәба. Нас аспортсменцәа, акаратистцәа. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиа жәбап. Каратэ анаҳҳәо, Аԥсны ирацәоуп иара акаратэ ахырхарҭақәа ҳтәылаҿы. Шәара шәнапы злаку уи каратэ Шотоканоуп. Иҟоуп ирацәаны издыруа, изаҳахьоу, иара убасгьы иззымдыруа, нас, ари ахырхарҭа. Излареиԥшым егьырҭ аспорт хырхарҭақәа каратэ Шотокан, насгьы Аԥсны аларҵәара анбаиу? Аԥсынтәыла фырхарҭак ыҟоуп убри ибҳәаз, значит, акаратэ. Ари Шотокан ыҟоуп, Киокушин ыҟоуп, Ашихара ҳамоуп. Ну, ус узхәыцыр Шиториу ыҟоуп. Узхәыцыр абри аҳәынҭқарра дуӡӡак ирымоу афедерациақәа Аԥсынтәыла убри хыԥхьаӡарала иҳамоуп. Аҷкәынцәа даара ицәгьамкәангьы иаҿуп. Ари 10, 15 шықәса шьҭа иахагылоу аҷкәынцәагьы ыҟоуп, аха шьҭа уажә иахьа ҳанеицәажәоз ҳхәыҷқәеи сареи саазхәыцын, абри абыржәы ижәбо аҷкәынцәа ҩыџьа аиқәаҵәа маҟақәа, значит, аекзаменқәа рҭиит. Ахәбатәи абиԥароуп, уажә саазхәыцын, 41 шықәса саҿуп ахәыҷқәа рааӡара абри каратэ Шотокан аганахьала. Шаҟа школ ҳами? Фба раҟара. Уи ҳнықалақь аҟны иҟоу, мамоу, мамзаргьы Аԥсны? Иара Шотокан ауп бызҿу. Аиеи. Шотокан х-группак сымоуп. Абра Ксениа дтәоуп аӡӷаб, даара, ну, анцәа дсиҭеит. Избан акәзар, иџьасшьоит, убри проблемас иҳамоу ҳазегьы ашколқәа абра Аԥсынтәыла иҟоу акоуп. Ахәыҷқәа ранацәа рабацәа иаҳзааргоит, ибзианы иргәаԥхоит, аҵара рҵоит, рԥышәара духоит, ирызҳауеит. Абри 16, 17 шықәса иаархыҵит, убригьы аԥсҭазаара иатәгәышьоуп, аӡәы аинститут дҭалароуп, аӡәы ҽаџьара дцароуп, аӡәы аусура далагоит, аӡәы дҭаацәарахоит, нас икарыжьуеит. икарыжьуеит, абри профессионал ҳасабала иаанхо инструкторс иахьа даара имаҷуп исымоу, руаӡәк сыҷкәын аиҳабы саҭашәымҵан, ус иахьысҳәахо убри акы имоуп, нас аӡӷаб абра дыҟоуп, аҷкәынцәа даара исҭахуп, избан акәзар убри аурыс иҳәашьала, чем отличается, убыс бымҳәеи, традициа, традициа, еиԥшымзаарак ус. Традициа школ акәзар, убри наҵшьны изысҳәо, спортивное каратэ ҳәа, аспорт каратэ ауп. Уи уажәы Олимпиада аҟны аԥхьаӡа рықәгыларақәа адунеи зегьы иабеит, акит, изгәамԥхазгьы даара ирацәоуп. Избан акәзар, хәыҷӡак абри, иара абни атрадициақәа, аҵасқәа иамоу акаратэ иадҵшәа, даҽа мҩак ахь идәықәлеит. Иаҳа абри аҽырԥшӡарақәа, иаҳа абри апрактикала ахархәара мчы змам убри аҩыза атехникақәагьы аҟаҵара иалагеит, аха изысҳәо, ҳара традициа ҳасабала аусура ҳаҿуп. Адунеи зегьы абас ԥшь-школк ауп зегь реиҳа идуны иҟоу, Киокусинкаи, Виталик Читанаа дыжәдыруеит, убри деиҳабуп, Шито-рю, Алик Гәарамиа дыҟоуп ара. Оҭар Гогәуа таеквондо ҳәа даара ибзианы Бзыԥҭа даҿуп. Егьырҭ аҷкәынцәагьы, егьигьы убри Шотокан иалҵыз аиура ҟәарасқәа иҵаҩцәа роуп, шьҭа ирызҳаит, рызегьы школк-школк иаҿуп. Аха абри атрадициа аганахьала дырҩегь исҳәоит, иахьынӡасылшо, ари философиами, ари публикациақәа роума, ааԥхьа роума, егьиума, асеминарқәа изызку зегьы убри иабантәиааи, насгьы иара убри атрадициа, иапон традициа, аԥсуаа ҳтрадициақәа даара иахьеиԥшқәоу ыҟоуп, избан акәзар, жәытәнатә аахыс рыԥсадгьыл азыҳәа аибашьра иаҿын, жәытәнатә аахыс абри аиҳабы, аиҵбы даара пату рзақәын, жәытәнатә аахыс абри ахырхарҭаҿ иуҵаз иабаухәо ҳәа убри изырхәыцны, аԥхьаӡа исҭаху абри ирызҳауа аҷкәынцәа хәыцра закәу рдыруазароуп, рхы, убри аопыт, аԥышәа ишьҭырхыз зегьы убри рыԥсҭазаараҿ ирыхәартә. Акарате Шотокан адунеи зегьтәи аплан инақәыршәаны, ҳазҭаз амчыбжь азы имҩаԥган, аспортсменцәа рзы аизгарақәеи аԥышәарақәеи, убырҭ ишԥарықәҿиеи аспортсменцәа, иахьынӡаздыруа есышықәса имҩаԥысуеит, иаҳзаауеит еицырдыруа акаратистцәа, нас иабанӡахадоу иара ас еиԥш иҟоу аԥышәарақәа рымҩаԥгара? Уи убри ҳара иҳабзоуроуп ҳәагьы сҳәар, аԥсҭазаара убыс анцәа аԥсуаа иҳаиҭеит, абри аибашьра еилгеижьҭеи, ҳзакәу дырны, ҳаԥшӡара дырны, ҳҭоурых дырны, абра амастерцәа даара ԥыҭҩык ирацәаны иаахьеит, ицахьеит, аха абри ахаҵа уажәшьҭа ус ицаауеижьҭеи 30 шықәса инареиҳаны иҵуеит, есышықәса ҩынтә-хынтә абри жәлабжьаратәи асеминарқәа еиҿаҳкаауеит, уа аԥышәақәагьы рҭиуеит ахәыҷқәа. Адуқәа дырҩегь инацшьны исҳәар сҭахуп, абыржәы абри ахәбатәи абиԥара иҵегь инацлеит аԥсуа каратистцәа аиқәаҵәа маӷа зауз. Ари Асҭан Ратиа, ари Хаџьымба Леон, Ксениа Цыԥхцәа убыс илҭиит аԥышәа, иахьа инструкторсгьы дсымоуп. Убригьы лхәыҷқәагьы иахьа ҳацентральный клуб захьӡу убрахь инаганы, убырҭгьы аԥышәақәа рҭиуан, убырҭгьы асеминарқәа ирхысит. Вот, изысҳәо, убри асеминарқәа даара ибзианы еиҿкаан, абри асабша мҽыша иаҳзахысыз асеминарқәагь ҟаҳҵеит, аԥышәақәагь рҭиит. Насгьы абри аподготовка ушьҭа аԥшьбатәихоит абри Москва абри еиҿкаау, абри жәбоит абра астол иқәу, иауазар ирбар сҭахын изакәу, абри эмблема, абри шьҭа ԥшьышықәса ахыҵуеит абри жәлабжьаратәи аидгыла. Убра Аԥсынтәыла, абри сасыла председательс убра ҳаҟоуп аԥсуаа, даара анцәа иҳәаат иҵегь иазҳар ҟалоит, аха абыржәы 18 ҳәынҭқарра иалоуп абри аорганизациа. Ҩ-континентк, ахԥатәигьы дыҟоуп, Амара Дол ҳәа восьмой дан имоуп, аабатәи дан. Игорь Садовников абра еиҿызкаауаз, иааз, иҟазҵо, шьҭа заҟа шықәса џьабаала еидаҳблахьеит, егьи ус иуеит. Значит, убри Евразиа деиҳабуп. Америка континент, уи Панамерикоума, Северная Америкоума, егьума, убри зегьы Рохелио Флорес аабатәи дан уа дыҟоуп. Африка, Амара Дол. Абыржә Москва еиҿкаау ачемпионат апрель азыҳәа ааԥхьара ҳамоуп, убрахь ҳахьнеиуа, убри х-континентк рызегьы убра агәыԥқәа ҟалоит. Арԥарцәа срызҵаар сҭахуп, иҭабуп, Ахра. Иазыхиоума адунеи ачемпионат? Асҭан, уара ула ҳалагап, Асҭан Ратиа. Я готовлюсь к нему. Чемпионат мира будет в апреле. Остался месяц. Мы проводим тренировки почти каждый день. Выступления делятся на разные виды программ. Это ката, кумитэ, двоеборье. Ну, больше всего готовимся к кумитэ, конечно, да. То есть в бой. Вот. Астан, а можешь рассказать о своих достижениях? В Абхазии у нас проводятся соревнования, в основном в августе. На них я был, ну, забирал первенство. А также в региональных вот соревнованиях в Российской Федерации, в Анапе, в Краснодаре, в Москве. Вот так, призовые места, первенство и вот. Леон, уара уажә иаҳҳәап, акарате шотокан аҿы иҟоуп амаҟақәа рыла. Иарбан ҩаӡароу уара уахьгылоу, уара уахьыҟоу уажәы? Иарбан дану иумоу? Актәи адан сымоуп, аиқәаҵәа амаҟа, аашықәса ихыҵуеит сныҟәоижьҭеи акарате шотокан аҿы. Абри аашықәса иалагӡаны иарбан еихьӡарақәоу уара иааурԥшыз ари аспорт хкы аҟны? Ҳара иҳаман Москваҿы асоревнование ду, уи адунеи акубок, уа ахԥатәи аҭыԥ згеит кумитэ аҿы, ахԥатәи аҭыԥ згеит ката аҿы, уи даара, арҭ асоревнованиақәа даара исгәаԥхеит. Абри акарате шотокан аҟны узиааир иуҭахи, иарбан ҩаӡароу ухнеирц иуҭаху? Угәы ззыҳәо иарбану еиҳараӡак? Сара исҭахуп адунеи чемпионат саиааирц. Уажәы иҳамоуп Москваҿы, мызкы аанхеит, адунеи чемпионат, уа сҭахуп актәи аҭыԥ згарц. Уазыхиоума? Сазыхиоуп. Олимпиатә спорт хк иахыԥхьаӡалома акарате шотокан? Уи атема даара иҭбаауп, идууп, политикагь хәыҷык иацуп. Избан акәзар, ҳҳәынҭқарра дуӡӡа, Аԥсынтәыла дуӡӡа, иахьа абри аҽашара анцәа иҟынтә, убри Ҭарашь Хагбагьы ибзоуроуп, агьуп, ну, ҳаилышәкаа, ҳҳәынҭқарра маҷуп, ҳбиуџьет маҷуп. Иахьа ҳахьӡ зҳәаша атәым дгьыл аҿы ҳахьцо, абыржә шәазхәыц, Стамбул ҳахьааз аҷкәынцәа 42 ҳәынҭқарра ахьааз аԥсуаа Иапониа афинал аҟны еиԥылон. Политиками, политикуп. Ҳазакәу рдырит, ҳбираҟ рдырит, иргәаԥхеит ҳуровень заҟароу аԥышәақәа иҳамоу. Вот изысҳәо, абыржәы абри Олимпиа, не Олимпиа ҳәа ус ҳазхәыцуа ҳалагар, БРИКС, ижәдыруеит, заҟа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳҳәынҭқарра хәыҷ зегьы ҳаҷкәынцәа абрахь ицаз, ҳгәы былуан, ирылшо, ираҟарҵо егьи ҳәа. Убри аполитика аҽыԥсахра адунеи аҿы иаҿуп. Иара убри Олимпиагьы, не Олимпиагьы хәыҷык адвижение аҽыԥсахуа иалагеит. Избан акәзар, уажәшьҭа Олимпиада аиҳабыра ҳәа иҟоу иахьатәиала даара агәрагара арӡра иаҿуп. Убри аҟнытә БРИКС ҳәа иҟоу убригьы ҿыц аиҿкаароуп. Иара убри аҟнытәгьы абри аемблема ҿыцқәа ишәсырбаз иаанагоит убри. Избан акәзар, иара Франциагьы ҳорганизациаҿы иҟан. Иҵегьы Голландиагьы, аҳәынҭқарра имаҷӡамызт Европа аҳәынҭқарра, аус еицаауан. Аха абри аполитика ҳасабала хәыҷык ҳҽеиҩаҳшеит, уажә убыс иҟалеит. Убри аҟнытә, иара убри аҽыԥсахрагьы аполитика хәыҷык ҳхы иаҳархәароуп ҳаргьы аԥсуаа. Иахьа полномочный зҳәаз еиԥш аҳәынҭқарра ҳасабала ҳбираҟ шьҭыхны макьана азин ҳамоуп анцәа иҟынтә. World Karate Federation, это спортивное каратэ ҳәа изышьҭоу, убырҭ роуп аԥхьаӡа, абри аурыс бызшәа сҳәоит, аха на соискание аԥхьаӡа дебиут ирымаз. Убра ауаа иддырбаз иргәамԥхаӡеит, избангьы исҳәо, дырҩегь инацшьны исҳәоит. Шотокан, Годзио-рю, Киокусинкаи, Тхэквондо, арҭ рызегьы атрадициа шәышықәса инреиҳаны традициа иамоу, ҭоурыхк иамоуп, нас изысҳәо убри, абри иреиҳаӡоу уажәы аспортсмен изыҳәа ари, ишԥасҳәари, традициала иамоу абри вольникцәа роума, легкоатлетцәа роума, тяжелая атлетика иалахәу иоума, егьиума, егьырҭқәа иҟоу, дара рзы олимпийский чемпион ҳәа иреиҳаӡоу. Уажә ҳа ҳзы аҷкәын убри азоуп изиҳәаз, адунеи ачемпионат иԥшӡам уажә исҳәаха, зныкгьы иазхаӡом. Ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә ианиго, уашьҭа убысҟаноуп аԥышәарагьы аниоуа, убысҟаноуп апатугьы убри ианацу, ҳҳәынҭқарра хәыҷы, избан акәзар, дырҩегьы хәыҷык схы акәӡам, ҳхы хәыҷык исырҽхәар сҭахуп, ҳкубок абра иааганы, Аԥсынтәыла хәыжьӡа абри аҩыза акомандақәа ахьҳамоу, иахьҳамаз, уажәыгьы гәаанагара убыс исымоуп, уажәы хәыҷы иацлаз инструкторс убри абра даанхар, иҵегьы ахәыҷқәа азыҟалҵо далагар, аҷкәынцәагьы аҵара иалгаз, иналкасланӡа иҳәа дсымоуп, иҭоурыхгьы ирзеиҭасҳәахьеит. Аха изысҳәо убри дхынҳәны, 10 шықәса инареиҳаны азал ахь дныҟәаӡом, уажә дырҩегь дхынҳәны, подтверждение аиқәаҵәа маҟа даҽазнык иҟаҵаны, судейская коллегия дырхысны, национальная категориа иоуны, егьины убыс ианызбо сзыгәырӷьароуп. Ари аҭыԥҳа динструкторуп, дазыҟаҵаҩуп иахьынӡаздыруа. Ксения, как вы давно занимаетесь тренерской деятельностью и что к этому подтолкнуло вас? В этой деятельности я уже второй год. К этому непосредственно подтолкнул Ахра Иванович своим примером. Всегда хотелось также идти дальше, давать новому поколению, нашему подрастающему пример, так как чтобы дальше развивались, тренировались и достигали новых вершин. А инструктор по каратэ должен хорошо знать не только техническую сторону, но и философию, этику каратэ. Ну, каратэ — это прежде всего вид искусства традиционный, мы чтим традиции, поэтому, конечно, философия заложена уже с самых ранних начал каратэ, и поэтому мы это стараемся передавать из поколения в поколение и нашему новым молодым спортсменам. А, Ксения, вот вы тренер, ещё и сами тоже занимаетесь, да? Да. Вот расскажите немного о себе. Помимо того, что я инструктор, также я действующий спортсмен, всё верно, выезжаем на соревнования. Один из последних наших чемпионатов — это был Кубок Евразии, который проходил в Абхазии, в городе Сухум. Приезжали к нам команды из России, мы показали очень хороший уровень. Я непосредственно сдавала на первый дан чёрный пояс, что для меня было большим достижением. Проходил чемпионат Евразии в Абхазии, также чемпионат в Москве. Вот проходил кубок, чемпионат мира в апреле. Готовимся на сейчас, который будет проходить. Каждый день у нас почти проходят тренировки, готовимся, чтобы показать хорошие, лучшие результаты и привезти, конечно же, награды и медали. Ҳаспортсменцәа ирацәаны адунеи ачемпионатқәа роума анҭыҵ, атәым тәылақәа рыҟны иқәгылахьеит. Ишьҭышәххьама убри азы азҵаара, мамзаргьы иалыршахома Аԥсны абас ихатәроу џьара чемпионатк ма еицлабрак амҩаԥгара? Уи иаҳҳәоижьҭеи даара аамҭагьы хәыҷык иҵит, уи агха абри жәларбжьаратәи организациа сызлоу цырак ирымаӡам, избан акәзар, иҳадыргалахьеит знык, ҩынтә, хынтә, аха абри аполитика аҭагылазаашьа хәыҷык аамҭа абыржәы иаҳнарбап ҳәа сгәы иаанагоит, даҽа шықәсык, ҩышықәса иаасчҳар сҭахуп. Избан акәзар, уажәы иаасыртуеит заа апрел азыҳәа Москва иҟалоит адунеи ачемпионат. Ари, нас, очередь ҳасабла ицоит, шықәсык кубок, адунеи акубок иҟоуп, уи нас оригинальный атәы сыԥхьаӡаӡом, аицлабрақәа иҟоу. Шықәсык чемпионат. Абыржәы Москватәи ачемпионат ашьҭахь Мексика иҟалоит кубок. Анаҩс, убра азҵаара иқәгылоуп, Аԥсынтәыла акәу, Куба акәу. Куба Гаваноуп сызҿу. Вот, ҳаццакыргьы уамак исҭахӡам, иаартны исҳәоит, убри ҳазегьы ҳгәыӷуеит, абра, абри са сфедерациа мацара акәымкәаны, ҳазегьы аспортсменцәа, абри martial arts, боевые искусства ҳәа захьӡу, ари шотоканума, киокушинума, таеквондоума, дзюдоума, абас џьара дворецк акы идушәа иҳаур, усҟан, нас, бзиала шәаабеит ҳәа асасцәагьы раҳҳәоит. Иахьагьы имазеиуп, шәааи сҳәар, иааиуеит. Знык иааҳгахьеит, ари шьҭа 10 шықәса раҟара ҵуеит. Имодаӡам аҳәара, аха даара ицәгьан, Аԥсынтәыла зхаҵара даара имаҷу аҳәынҭқарра ишамоугьы иахьа, ари амилаҭ сборная Ҭырқәтәылантәи абра рызегь аан иаҟан, убраҟагьы хәыҷык хитрость иаман убри, вице-президент абри Турциа зегьы боевые искусства ҳәа иҟоу, Бганбоуп иара, даԥсыуоуп, аабатәи адан, даара акоманда ӷәӷәа бзиа иааигеит. Егьыс, ижәдыруеит, ара амексиканеццәагьы иаҳҭаан иаҟан, Егьыс абыржәы есышықәса аԥхын иаҟаҳҵо Кубок Фунакоши ҳәа зыхьӡу, Кубок Евразии, ари 20 еиҵамкәан арегионқәа Урыстәыла мацара рызегьы абрахь иаауеит. Ҟабарда аҷкәынцәа даара ани иааиҳаман, хәыҷык абыржәы иӡшәа иҟоуп, аха дырҩегь исыԥшаар сҭахуп. Осетиоума, Кабардино-Балкариоума, именно иара абри ҳнаправление ахьыҟоу, иахьеиҿкаау, убрыс еснагь аԥсуаа ҳарзыԥшуп, ҳазхиоуп. Хышықәса раҟара, ҩышықәса ҵуеит Мексика схәыҷқәа сыман аӡӷабцәа. Усҟан убри аԥшьбатәи абиԥара ҳәа зҿыз ачемпионкацәа Сима Харазиаԥҳа дыбдыруеит, Бигәааԥҳа Роза, Гәымаа Николь схәыҷы лоуп, нас, убырҭ риааираҿы убра ҳахьықәгылоз официалла протест Қырҭтәыла заа еиҿыркааит, иҟарҵеит апротест. Убри аҟнытә бираҟ ишьҭаҳхыз уигьы Олимпиа бираҟӡамызт, Урыстәыла Афедерациа бираҟӡамызт, абираҟын конфедератов горских народов Кавказа ҳәа убри абираҟ шьҭыхны, абри ҳаклуб ауп, ҳаклуб иатәуп ҳәа раҳәаны убыс ҳақәгылеит. Ԥхьаҟа маҷк ҳхьаԥшуазар иара аԥеиԥш ари аспорт хкы? Аԥсны акәым, адунеи зегьы ауаҩы иԥсы ҭанаҵы абри ҟазароуп, убри аҟазара ахаан иԥсӡом, избан акәзар, ахаҵа дхаҵоуп, аӡӷаб аҭыԥҳа дҭыԥҳауп. Ари аҟазара ауаҩы агәамч инаҭоит, ахшыҩ аанартуеит, иахьынӡаилшо абри аԥышәара иааимоу зегьы, абри акарате имыхәозар ахаан иԥырхагахаӡом. Изысҳәо ари, ауаҩы иԥсы ҭанаҵы абри боевые искусства зырҳәо иагьаанхоит. Олимпиадагьы убри ԥырхагас ианаҭаӡом, аспорт дугьы ианаҭаӡом. Нас абри адеформациа зҳәаз еиԥш, адеформациа хәыҷык иаанахәозар акәхап, аха убри аҟноуп атрадиционнагьы иаҳа сгәы иахьаҭаху, избан акәзар, дырҩегь исҳәоит. Сингитай, дух, тело, форма. Убри зегьы анеидукыло, далҵуеит ауаҩы зыхшыҩ цқьоу, згәы цқьоу, зымч змоу, аҟазара змоу. Еиӷьу иҟои? Убри ауп ахәыҷқәагьы рааӡара еиӷьӡоу ҳәа сгәы иаанаго. Ребята, ваши советы начинающим каратистам? Ну, конечно, хотелось бы сказать, это стабильность в достижении новых вершин. Если вы выбрали этот путь, идти уже по нему, стремиться добиваться новых вершин, поставить себе цель, и она будет всегда перед вами, вы будете идти и непосредственно ее тогда достигнете. И хотелось бы отдельно, конечно, выразить огромную благодарность нашему тренеру, это Ахре Ивановичу, который дает нам эту возможность. Благодаря нему мы стремимся к новым целям, выезжаем на соревнования, участвуем в различных семинарах. А он благодаря им. Да, поэтому большое вам спасибо за это. Актәи адан аҟынӡа ҳназгаз, ҳзааӡаз Ахра Иуан-иԥа ҭабуп иасҳәарц сҭахуп. Даҽа миссиа хәыҷык сымоуп. Абри аиқәаҵәа абаҟа хәыҷы, World Karate Shotokan КЗХ Union. Абри нахыс абри ҳҭаацәара КЗХ зыхьӡу баларху. Абри амашьына бара боума, аҩны змоу амашьына абри абас инабҭа, адунеи бахьнанаго абри 10 аҳәынҭқарра ахьыҟоу абас иаадбырбар, ашәқәа зегьы иаатуп. Даараӡа ибзиоуп, иҭабуп. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, шәнапы злаку аспорт хкы аҟны адунеи ачемпионат аҟынтәи аиааирақәа ҳарзыԥшлоит. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи сареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.